Polísia Eskuadra Dom Aleixo kaptura suspeitu iha domingu mais ou menus tuku 10 kalan oras Timor-Leste iha área Aimutin, postu administrativu Dom Aleixo. No polísia transporta kedas suspeitu ho evidénsia sira ba iha kuartél PNTL Caicoli, hodi submete ba prosesu identifikasaun durante oras 12 no posibilidade sei detein to'o oras 72 hodi aprezenta ba tribunál. Oh, tama iha loja ne'e dala hira? Tolu. Tanba saida mak hakarak tama? Tanba nesesidade. Tolu sira sigarru ho osan. Osan. Osan 500 resin. Suspeitu rasik mai husi munisípiu Ermera no iha oan na'in-rua. Napoleão Xavier, GMN.